Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu, hari 6 31 hari bulan 1 2026, begulai enggau aku Kelvin Dian. Kita ngepeka berita Iban enggau berita tu. Sarawak Multimedia Authority SMA deka beratika tiang penyambung ti digaga enda nitihka pemendar rasmi enggau ordinan ti udah ditetapka. Pengawalnya deka berengkah dipejalaika enda lama agi. Menteri Utiliti ngau Penyambung Dato Sri Julaihi Narawi madah tu dikenang ngangkat ke servis penyambung ngagai tikas di mana lagi. Kita nak melakukan proses pemutihan. So we need to do that, eh? So that these towers scattered statewide will be formalized melalui proses pemutihan. Eh. Pengawalnya dipelabaka deka mungkur kira-kira 1,000 itik tiang penyambung di Sarawak. Yang masuk ke jaku pasal perkaranya ngagai pengarang berita, pengudah pengerami, nutup Sarawak latihan peraturan, pematuhan dan penguatkuasaan pihak berkuasa multimedia ke diatur di Kuching. Atu ia ke patut dekat di Pejalaika, berkadang nur ia ti beda bisi arus internet. Terlebih lagi bakandang menua pesisir, ulu sungai, ngau sepemanjai jalai besai Pen Borneo, ngau jalai tebiang Tasik. Atu tu dipejalaika Upis Menteri Utiliti ngau Penyambung Sarawak kena ngerapit ke bida digital antara kandang negeri ngau menua pesisir sebelah tahun 2030 ila. Along the coastal areas, termasuk jambatan-jambatan, di sinilah ramai penduduk yang tinggal. Boleh dikatakan kepadatan penduduk di Sarawak along these coastal areas. So we need to provide enough connectivity, sufficient connectivity. Dato Sri Julaihi madah ke aturnya megak senutung pelian jalinan digital negara atau ke jendela timungkur pengawal ngagak 618 buah tiang pintar ya ke alai 614 buah ari tiangnya udah tembuk gagak. Temegang ngayan ke renggat keterubah jendela nyau ke tembuk di Pejalaika. Renggat kedua jendela di Sarawak mungkur 618 iti palan serta benung di Pejalaika berserata menua. Projek agak penentang Sungai Limbang ke panjai 1.8 kilometer disandang dekat tembu gagak kena bulan 4 tu ila. Udah ketemu ila projeknya dekat meri pengelantang ngagai rakyat, berpilihnya kelebih lagi lebuh TBC ngatur pengawal. Saya telah pun berbincang dengan pihak konsultan dan juga kontraktor agar mereka dapat menyiapkan selewat-lewat bulan April tahun inilah. Sebab pada tahun ini kita ada banyak program lah. Terutama program yang besar bagi kita iaitu Pesta Limbang yang kita jangkakan kita akan adakan pada bulan Julai. Ia madahka perintah menua udah meri agih belanja 9 juta ringgit kena miki serta ngagak baru renggat keterubah pujiannya ia kediatu nyau dekat tembu. Sebelah tu pujiannya napi penanggur ketegah tanah tusur. Ia dirandau pengarang berita lebuh tinggal bas palan pujiannya di Limbang. Ungkus ngagak projek penentang tebian sungai Limbang manggai 120 juta ringgit lalu digagak bertiga renggat. Projek penentang sungainya ianya ti pemadu panjai di Sarawak ianya 1.8 kilometer. 64 ekor orang ke bempu tanah di Kampung Layang dan Kampung Sebemban bisa nerima duit pampas lebih 8.3 juta ringgit. Tandanya ialah dekat ndur ngagak projek Jalan Besai Serian, Gedung, Semerahan Paket 1A ngau 1B. Pampasnya disuaka Menteri Pelajar Inovasi dengan Pemansang Bakat MEITD Dato Sri Roland Sagawiin Basrian. Berbangannya ia kemegah adun tarat madah ke projeknya di Pelabak Ketembu dalam tempoh 3 tahun. Berprojeknya jalan dekat digagak berangkat hari simpang Kampung Rayang dengan Kampung Mugu Kopi, Kampung Tanah Putih dan Kampung Sebemban seberati Tembu bergedung Ismus di Pelilih Semarahan. So ini perkembangan yang cukup menggalakkan dan kita harap juga di tempat-tempat lain ini akan menjadi satu contoh yang menunjukkan bahawa rakyat kita sebenarnya dahaga pembangunan. Sebab ini akan membawa banyak manfaat kepada mereka untuk menambah baik ekonomi mereka nanti. Pakej 1A dengan 1B berprojek jalan besarnya mungkur pengawak ngagak jalan ke panjai 45.6 kilometer kelimpah di jembatan serta megah jalan endur ngagak projek ART Sarawak. Berindi hari pengelekai igi penyakit nipah di India. Semua rakyat di menua tu dipinta berjaga kelebih lagi rambau kimpian tu nemuai ke Malaysia 2026. Kerana ini adalah tahun melawat Malaysia. Kita berharap untuk melihat ramai pengunjung datang. Dan kalau pengunjung tu datang dan ini menyebab membawa musibah kepada kita, kita mesti khawatir juga. Jangan semua terima, terima, terima dan ini kita menghadapi masalah. Yang masih kejakunya ngagai pengarang berita pengudah nerima penemuan beribasa Direktur Jeneral Opis Nembiak Ngalumba Azlina Abidin di Kuching. Yang ada tajapan gaya utai kenyadi dia tu nak tentu ngirau ke hati dan semua orang dipinta semampai berjaga. Terberindi hari pemayuh kes berbadi nyawa ketika igi penyakit nipah ti ulih manggai antara 40 hingga 75%. Tajapan pemayuhnya mimit agi enti dibanding ke COVID-19 lalu diatu bedau bisi vaksin. Nyalai Opis Menteri Pengerai NAPMA serta Komiti Penyaga Penusah Ngenyit Sarawak SDMC dipinta seluruhan bersedia. Sarawak menung dalam proses nubuh ke Sempekat Pemerhati Hati MOU dengan kelab main bor hari menua Sepanyol FC Barcelona. Tujuh MOU tu yang yang dikenal ngemansang ke main bor dalam timpuah panjai di Sarawak. Sekedar hari perkara ti diperundiangkan yang kaum atur bertukar coach nganjur rakyat hari menua tu berlatih di Barcelona serta mega aspek pengelandiak bermain bor. FC Barcelona, kalau kita lihat, people might be thinking that it's just a football club. But Barcelona is in the state of Catalina. That is the richest state in Spain. And dia punya ecosystem for sport too is big. So the collaboration that they are looking into. Dato Seri Abdul Karim Rahman Hamzah masuk ke penerangnya ngagai pengarang berita di Kuching. Yang ada ke randau bergulai dengan raban pengurusan hari FC Barcelona. Ujung tahun City tu tadi, udah muka awak ngagai menua tu, nubuh ke kerjasama dengan klub main bornya. Perkaranya dikarap oleh main empas kebesar ngagai pemansang pemain bor di Sarawak. Sarawak dekat jadi palan ngatur program kapal belia Asia Tenggara. Gajah pun siap tahun barunya nila. Menteri Nembiak Lumba dengan Pemansang Dagang Sarawak, Dato' Seri Abdul Karim Rahman Hamzah. Mereka perkara tu mai reti kebesar benar ngagai Sarawak. Perintah menua madah ke pengawal milih Kuching yang dindur ngatur programnya mega ulih negap ke agi kaur antarabangsa baraban nembiak kelimpah hari tinggal laku ke budaya ngau perkara rama. Ini adalah pertama kali di Sarawak, tapi ia juga pernah diadakan di Jakarta, di negara-negara ASEAN yang lain, dan saya percaya program seperti ini adalah untuk mengeratkan silaturahim belia-belia dia dalam negara-negara yang terlibat. Programnya dekat diguluk nembiak ti berumur antara 18 hingga 30 tahun hari 10 bengkah menua ASEAN ngau Jepun. Kapalnya ialah dekat mai lebih 200 ikut nembiak hari menua Asia Pasifik serta dipelabak ke sangkai di Kuching kena bulan 1 2027. Tiap bengkah menua dekat di hari ke kira-kira 17 ikut pengari. Bintulu dah dipilih jadi palan ngatur Lumba Olimpik Khas Malaysia yang ke-6. Menteri Pemansang Hindu dan Biar Mir dengan Pelantang Raban Bangsa, Dato' Seri Fatimah Abdullah, mereka lumbanya dekat diatur berlabuh hari 24 ngagai 26 hari bulan 4 tu ila. Naka ke dia tu nyau ke 800 iku orang tingari ke 11 buah negeri udang register diri masuk lumba tu. Sarawaknya di negeri ti pemadu mayu ngajuang atlet ianya 248 iku. 8 bangsa lumba dekat dipekirkan yang kaum nyemerai, boci, badminton, basketball dengan lumba Belanda. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg disadang dekat berjadi lumba tu ila. Dato' Sri Fatimah masuk ke penerang pasal perkara tu pengudah ternyadi Chairman Aum Lumba Olimpik Khas Malaysia ke-6 di Kuching sehari tu tadi. Gerempung Alanai SMK Limbang merambu dekat ngatur siti pengerami makai malam. Dikenangi ikat belanja ngambil bisi dikenal nembiak ngau sekolahnya. Chairman Gerempung tu, Kaunselor Sofian Mohad, tak pihak mereka hari bulan dur ngatur pengeraminya bedau ditetapkan. Sapi Premier Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan ke Megak kalau bersekolah ba SMK Limbang diandang datang ngulu pengerami itu ila. Kami di peringkat alumni setakat ke hari ini masih belum berjaya melaksanakan satu event yang besar untuk mengumpulkan alumni-alumni SMK Limbang. Bukan hanya zaman sekarang tapi zaman daripada Yang Berhormat Dato' Amar sendiri selaku timbalan Premier yang pernah bersekolah di sini untuk kita kumpulkan bagi mengutip dana bagi membantu pihak sekolah terutamanya pelajar-pelajar lah dalam apa saja urusan yang diperlukan di peringkat sekolah. Ia masuk ke Jakutung ngagi media maya nyerah ke bantu kerusi plastik ngagi SMK Limbang. Bantu tu antara pengawal ngerempungnya kena nyedia ke perengka ke diguna sekolah kelimpah hari nubuah ke kerjasama tirat ngau PIBG. Sebuah kapal kargo ti enda nitihka atur lesen udah ditanka kira-kira 27 batu nautika adap ke barat laut Sungai Kemena kena lemai Hari Empat tu tadi. Direktor Zon Maritim Bintulu Kapten Maritim Muhammad Sufian Eldin Abdullah madahka kapal ti bechurak burak nya ditanka lebuh kapal maritim Malaysia bejalaika pengawa mantau rumah kadang tasik nya. Udah ti diperesa sida ngetanka siku jeragan kapal peranak menua India enggau dua iku kru kapal peranak menua tu enggau siku peranak menua Indonesia berumur antara 26 ngagai 65 taun. Kapal nya ditetapka ngelanggar atur Seksyen 60(1)D Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 laban ti nadai ngayanka menira Malaysia lebuh pengawa meresa dipejalaika. Kapal kargo nya enggau kru iya udah dibai ngagai palan endur ngetanka kapal Zon Maritim Bintulu ngambika dipansik. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke pagi tu. Salam Malaysia Madani. Enggau tu aku Kevin Dian medek kediri mupuk dulu.